Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün sizler? Umarım ki iyi olacaksınız. Bugünkü videonuzu başlamadan önce eğer sizler şimdiye kadar benim kanalıma abone olmadıysanız şimdi gidin benim kanalıma abone olun ve yandaki zili de basın. Benim videoları eğer beğeniyorsanız benim videoları ailenizle, arkadaşlarınızla birlikte paylaşın ve çok lezzetli yemekler yiyin. Ve benim videoları aynı zamanda beğenin ve yorum yaparak söyleyin ki nasıl geliyor sizlere benim videolar, beğeniyor musunuz? Şimdi bugün de biz çok kısa ve çok kolay, çok lezzetli bir yemek yapacağız. Biz erik sosu yapacağız. Şimdi bugünkü tarifine gidelim. Ve şimdi biz önce burada 1 kilo erik aldık. Bunları iyice yıkayarak temizledik. Ve şimdi bunun içinde 3 bardak su ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları içinde su ekledikten sonra bunları biz ocağa koyacağız ve 15'ten 20 dakikaya kadar haşlanmaya bekleyeceğiz ve bunların dış kısmı ardında bunları çıkaracağız. Şimdi bakın bunu haşlandık. Şimdi bunun dış kısmını ayırıyoruz. Çünkü hepsi onda ayırmadık. Onun için şimdi biz ayırıyoruz. Ve bunu ardına kadar siz şimdiye kadar eğer benim kanalıma abone olmadıysanız şimdi gidin benim kanalıma abone olun. Yandaki zili de basın ve eğer benim videoları beğeniyorsanız benim videoları ailenizle paylaşın ve benim videolarını beğenin. Şimdi arkadaşlar biz bunun dış kısmını çıkarttık. Bakın şöyle hepsini çıkarttık ve renk ne kadar da güzel oldu. Şimdi biz bunu yüksek ateşte pişireceğiz. Bunun suyunu biraz da azlatacağız, yani kurutacağız. Biraz azlatacağız sadece ve bunu azlatıncaya kadar pişireceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın biz bunu 10 dakika pişirdik ve bunun erikler yumuşakladı, iyice yumuşakladı ve bakın renk de güzeldi. Bunun bakın şöyle üzerinde geliyor erikler ve şimdi biz buraya 1 bardak şeker ekliyoruz. Siz istediği kadar ekleyebilirsiniz ve sonra da bunu deneyebilirsiniz ki bu size uygun mu, eğer isterseniz daha da ekleyebilirsiniz. Ve buna şimdi biraz pişireceğiz ki şeker kendinin suyunu çıkartır. Ve bunu pişiriyoruz ve şekerin suyunu çıkartıyoruz ve onun suyunu kurutuyoruz. Ve arkadaşlar şimdi biz bunu yakmayalım. Bunun içinde kaşığı saldıralım yavaş yavaş. Bunu yakmayacağız. Bunun içinde sadece böyle kaşığını saldıracağız ki bu yakmıyor ondan. Evet şöyle.
Şimdi de biz bunun içinde tuz ekliyoruz. İstediği kadar biz çok az miktarda tuz ekliyoruz. Şöyle bakın, yarım kaşık. Ve istediği kadar da karabiber ekleyebilirsiniz. Şöyle biz de karabiber ekliyoruz. Ve acı biber de isterseniz ekleyebilirsiniz. İstemiyorsanız eklemeyin. Biz ekliyoruz şöyle acı biber. Ve şimdi bunun içinde kaşığını saldıracağız. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bu katılaşıyor. Bakın şöyle, bunu daha katı yapmayacağız. Çünkü bunun içinde şeker var. Bundan eğer biz daha katılaşırsak bu soğuduğundan sonra çok sert olur. Onun için bunu biz az katılaşacak. Çünkü soğuduktan bu daha da katılaşıyor. Ve arkadaşlar şimdi bunun içinde biz sirke ekliyoruz. Biraz da sirke ekleyeceğiz. Bir kaşık sirke ekliyoruz. Bakın şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu sirke eklenince bizim sosumuz 10 gün 15 gün siz bunu buzdolabına koyabilirsiniz ve yiyebilirsiniz, yemekle yiyin, herhangi bir şeyde yiyebilirsiniz. Ve şimdi bunu karıştırıyoruz ve ocağını da kapatıyoruz. Ve şimdi bunun içinde karıştırın kaşığını ve bunu soğutmaya bekleyin ve soğutunca bu daha da katılaşıyor ve sonra siz bunu yemekle yiyin ve ya da şekerli bir şeyle yiyin. Herhangi bir şeyde yiyebilirsiniz. Bu sizin üzerinde. Ve sizinle bugünkü videomuzu da bitirdik. Sizinle çok eğlendik ve çok lezzetli erik sosu yapmayı öğrendik. Umarım ki siz beğendiniz. Bunu evde deneyin ve umarım ki beğeneceksiniz. Size iyi gelecek inşallah. Ve bugünkü videomuzu bitirdik. Bana dualarını da hatırlayın. Allah bize güvende tutar. Bizim üzerinde bereketlerinizi, rahmetlerinizi oluşturur. Bununla birlikte videomuzu bitirdik. İnşallah Allah isterse biz yine bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bununla birlikte güle güle.